Ma, ang tuition thangkha. Deha jaga thangbo naikolwi thangdi, lama o drugs chanai tongo, sosi yornai rok tongo, borok bai ta walaidi. Aw ma, thangkha ang. Thangdi, kaham bai thangdi. O ma! Ma! O ma! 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 Oi. Hata nokol phaikhe dai. Tamo, tamo wngba, tamo wngba? Iko ano chwla masa rwthar phaio. Oi cherai, nwng boroni, nwng sabo, ani bwsajwkno rwthar phai? Ang oroni no, ang nwsajwkno ang hamjakma gwnwi rwthar phaio. Oi cherai, nwng lachiya da, okra rok bai mwnwi hai kok sai tongnani? Ang hamjakma jaga kebo kiriya lab lachiya. Ang bono hamjago, bono mana nango, aswk kok ang thangkha. Lab lachiya cherai bo, tei waisa nwng phaikha khe bisma swbai rwphano. Harima. Tei bwswk nwng sinani cigarette no? Bokhorogo manjakha kaisa urna bwrwini. Kwrwi kha tagle kebo. Jesa phano se laithun. Abono nani swnamnai. Sable tongba lawaris rokni. Kebo phang kwrwi. O lama logo himnani haisung kiskiri su tagle. Nus nwngnai chuwak arak tabuk teibo. Kwswk kwrwi wngkha ani khao kebo. Je phaio bono ani swnamnai swnamnai. Jesa phano se laithun. Boron bwrwi aswk naithok phaikho o. Waisa phano se nukya khumano to. Himma da aswk naithok bini. Ba. Boron phaisa mwnai. Aswk naithotok kai kisa bwthai kade kok bwsai mano. Yang, nwng hai chwla bakpar kok thang oro. Do bwthai kade mwnai kok phan salai gana kon. Size naithokmani figure khe hit si. Bwskang tei bo hit. Ukulok tei bo hit. Nwng le bwrwi naithokmani bebak tei se hit. O langpang kok da sala. Duda khugui waisa no. Di class nangnai si phiya. Nwng khe kanano sari, ang khe kanano gori, nwng bo class pori. Nwng hai chwla bakpar nang tab sai tongma sa. Ba, bahai se motom mani. Tam simpu ai phul tugui phaikha hino nwng ba. O langpang tang tongla. Bwrwi nukha tei jang tang nang ba chwla ba mwkhang mwkhang. Hamjagwi se sable nono, naithokjagwi se sable. Nwng sitra hai da. Buini bagwi nwng gangla bubar wngmano kintu ani bagwi khe nwng rangchak khumba. Bor tang langpang tong sa bwrwi nukha tei khe sai tong nang langpang. Ang hamjago nono. Ani kebo se kwrwi hwnkha ang khe bahai khe tong sina hino. Ang tang nono se nugo ani mokol bwskango ang nono hamjak thangkha. I nwng tam nang nungya kok sai tong sa. Duta khugui waisa no mwkhango pasna ma theklang thana dutani mari. Bwrwi lama twi lai thangkha tei khe lama bwthak bwthak khe bwrwi rokno tei khe kok sa. Hamjakma bo lachima rw tong ba. Hamjakma bo lachima kwrwi, nwng khe pa hindi ang le hamjago nono. I le lachiya le bo tei khe sai tongkho. Nwng tini saya, nwng khana pan ma sanai. Nwng jesa khe pan ang ani swnamnai, hamjago nono. Usuk de khasi. Nwng hai nangmani bwrwi, mo hai bwrwi nangmani khasinai pa. Bwkha nang thaka, tagle tei pokmaliya. Khana phaidi nwng, naising tongo nono. Nokhani saya, bwkhani maya. Nono ang pogwi maya. Hai tamo lama o ding tongsa. Dabale wani mutila hani. Nwng sani khani. Nwng o lama kutula kutuliya. Nini bumung twi siriya da? Ani bumung je pak dhon tam khanya sa. Bumung le nini twi siri. Naithogo nwng phunga siri siri. O lang bang tong tong de kutuli lama ni kutula kutuli. Nono hamjakya. Nwng hai siriya nwng nwng mai tang hamjak tong sa nwng hai bakpar chwla. Tang nuk khna le. Tak sini khna le ang nono kubui no hamjago. Nwng hamjak phano ang hamjak se mai ang khe tang hanya sa. Ang nono hamjago, twi sidi, kubui kubui nono hamjago. Nwng hamjak phano ang hamjak ya nono, orang kutuli, langpang tang tong di phiya. Omo, ani ex girlfriend ni urna. Nang khe ang mono khibi rohornai. Nini ex girlfriend ni urna hwnkhe ang tang hanya sa, ang sakhe songsana da. Nwng gosiya. Nwng hai chwla bakpar bai sabo gosi tongani, nwng hai chwla bakpar no ang hamjakya. Batpar phano bisingo habwi nai di, bwkhale bahut si kaham. Nini bwkha kaham phano nini tai kubuni hamya hwnkhe ang ta khaina sa. O swngcharo, o duniya o ang hai kaham bo tonglak, ang hai naithok bo tonglak. Ang nono simi no hamjago, please, I love you. Nwng hai kaham, nwng hai naithok, naithok no ang ta khaina ne. I love you, I love you, nwng bujiya. Kutuli ana ne, ani babu phai tokha, doi khani kutuli. Tani kutulnai ba, khumba naithok khe barwi tongkha, hwnkhe bongrai ba bereng nai no. E, boro, ang khum de ba, oro nwng bongrai de ba nwng kha, oro khum ba ang thong, khumbar ba ang thong, nono ang khum bai sujakha ta, I love you, ang nono hamjago. Ang hamjakya, nwng hamjak phano ang kha hamjakya kha, kutuli oro lama ne. E, ani babu phai tong phiya, ani babu phai khe nwng tamungno saimaya phiya. Do gosi sidi takle kubui nang hamjago nono do. Miya thokai singwi mano tini le pura kubui no sao do, please. Hamjakya. Do. Masara tanghai tongkhla. Nwng khapi yangwi tongkha mo phan lang thang de. Kutuli, ya kati kutuli. Pa. Baba, iko nahadi ano daily no yang lama tila simali ano ti phekha lama kasu ano. O, nini baba de mo? Tar mane ani bo baba, ani bwkra se kwlaio. Ai, khulum sikana bwkra rokno khulumkha bwkra rok. Kutule, kutule. Borok petwa baktwa phaio, jaga khuluma khulumkha. Pekhagri khine, no phanbung tamo. Aha, mo bwkra rok bo. Bupha bai le tam kama ba bo. Ang se nini bwsajwkno hamjakgo hwnkhe ba. Ang bai se salaina nangnai bile, nwsajwkno ang bai se hamjak hwnna nangnai. Mwtwi mwtwi lachiya tak ha dunia o to tongna. Mwtwi lachiya ba ha dunia sa kwrwi kha bwle tak tin jore. Nwng lama gwnang khe homni no o jaga bwchaui bono bono amtwi khaita no bwrwi naithorok nukmaliya ha saka. Norok tak ma se mwswk naithokgwi tago hwnkhe ba bwkha ba kobor chasinai bile. Swngsa sa bupha. Kok sulaina. Jesa pang tong. Kok swnglaina. Kok ta swnglai pekhak thang na. Ni baban bujok rige dang hamjakma kok rokno sawi kisa. Ni ma hinde hinde. Do baba ano bwtlang si tang kai. Ari botam talik balik la. Ano bwtlang de babu. Ang nong nogo chamiri phan tongna go siwo. Sapung hopung ekdom nong nogo kam khai phan tongnai ang to bono nango babu. Nono khna toi so lama o nukna. Pherwi jephru pa nukthung, pherwi nono ata swnam klang thangana. Ata phang thung, moida phang thung, je phang thang, bini bagwi je phang na gosi. Lachiya cherai. To babu, ano twlang de. Nini baban sa de, ani hamjakma kokno nwng ba tam bujiliya hino kwpal. Nong simi gari tongo. No gari bai jaga ang himwi pan thang siwa na ko nong ukulok ukulok babu. Ano twlang de babu. Gari tong sengla bwsajwkno gari twlang thango na. Ani le gari bo kwrwi ba, ani buphani to jaga jumi to kwrwi. Ani kidney biyang se tongkha muyang dingkha muyango. Ya saswk de phal gari paisima chakha tamo. Hamjakma maliya. Ani swnamnai swnamnai. Sak sakno swmai rwkha. Swnamnai swnamnai nono. Hei, mo biri si nwng ma sigra nai tension wngsuka. Ari, mo sini yango boroni aswk bwrwi bodorok phaikha sa. Haramjadi no ang tam khainai di tabuk. Bwthaka de nayokki. Bor thana sa nwng. Hai bai tamo mo bwrwi tei biri rok nwng tokha. Tam nwng biri no dunam khai tongsa. Ang biri nwng yakha tong se maya. Obo biri diba? Obo jiboni siri se. Hwnkhe ang tam khainai bai. Bwrwi tei biri rok nwngmani se chao bai. Nono ang aswk yang twi lai tongmani tini se puila no. Bwrwi rok biri nwngwi mwchango. Ang biri nwng phan tongthun, nwngya phan tongano. Ang mwchang phan tongano, mwchangya phan tongano, nwng sanai sabo? Nwng khe nwng ano oro lama kasunai sabo sa? Guduli lamani. Ang nono lama kasumani karon khe obo se, nwng ano tabuk rang 100 se kwlangga de solok. Ang nono siniya nukya rokno ang tamni rang ri tongno sa, ang nono tin si nugo, nwng hai bwrwi philik phalak rokno. I, nwng da ano philik phalak hinnai? Nwng ano si sinika ang sabo, ang o parani don si wngna bwle. Chi, bo se yago rang khoksa kwrwi, bo se don don wng sai tong bwle oro. I, oi nwng tam nai? Waisina ang khwnai wngkha romwi wngkha sino. Tam buini bwkhwnai rok sai toka yaka de. Nwng tam nai? Kisa phano bwrwi tei tei bwtwi wng tongnani lachiya de. E, nwng tam nai sala no? Oi, rang kwlang de. Boroni rang rang hin san tokha. Nwng rang kwlang na kwlang ya? Boroni rang? Rang kwlang na kwlang ya sade. Tuma buini rang rokno tiki san tokha le lachiya. Rang 100 taka kwlang de hima khwnai da? Lachiya de nwng kisa phano tiki san toknani. Are, are, bwthak di hima khwnai da? Hai bai ya khari tam bag, bag rok soton tokha bai khari. Oi, rang oi. San tokha. O man babu sung rang si kwlang maya bai ya khade. Rang kwlang di. Ya khade bai do, ya khade bai mo. Ha, Maloti, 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 ati aku, ati aku, ati aku. Bono ya. Bo ani bwrwi se. Bon ta khai de. Tam bwrwi bwrwi rok hin sai tokha siniya nukya rok oro. Siniya nukya. Ang hamjago bono, nwng naising naila bini mwkhang mukti bwsa hai wng tongo. Nwng bahai bono ba romkha ba? Tam mukti bwsa rok hin sabai khe ang bujiliya kun phano. Ano rang se kwlang di hin sare. Ang chuwak ma nwngya khai ani thwi choli ang thango. Aha, chuwak ni abo alada bebosta khainai dila, nwng tam nasu wanajak ba, abo ang nono khainai bile. Are ang bebosta saimaya rang kwlang di hin sare. Dukhu de ma khana? Tam dukhu dukhu nong oro natok da choli tang. Bihiya bihiya juk. No kwnwi ni ek. Oi nwng chup wngkha de. Tam nwng khe lama tei bwrwi masa laima nukha hwnkhe no nini bwrwi swnam se abo. Nwng ani bagwi wansukya de kisa phano. Ang sarigo chuwak ma nwngya hwnkhe ang sori se cholini ani. Naila bura ani sori rok kwrwi tongbaikha. Ang sarigo chuwak ma nwngya hwnkhe ani sori se cholini ya. Bini thani jeske pan rang narwk riga de. Aha, nwng ang tongha tamo manwi tong bai, ang si tong bwle. Nono ang si choli rinai bwle. Thansi ri nwng thansi ri do, nwng ang tongha ta wana de do. Nono asaya bon, jeske pan narwk. Ati ako Maloti, ati ako bono rohor di Maloti. Thansi ri, thansi ri nwng thansi ri. Nono asaya nwng. Nwng limit cross ta khai di, buji kha? Lai kha belai khe no, nono ang sai tong di ba ang tongo, ang tongo hwnwi tam nono aswk bini bwskang sai tongkha ba nwng hamjakma jinis bujiya di ba? O, takhai nwng o bwrwini bagwi se nini bondo no se buna naio. Aswk 3-4 bosor chwng bondo tongmani. Ang nwng bai tei panda rogo achuk liya, wngkha thang di nwng thang di. Tei nono nangya. Thangkha ang. Aha, oi Maloti ati yakho, nwng tamo aswk kete kha ati khe joljak thang bo? Hai, o. Buji di ta nwng bo, bono lang hamjago, o Maloti, bondu, ati yakho, yang naha de, bwthaga de. Are nwng ang bai kok ta sare, tai. Nwng kisa se pang kok sakai tamo kha ba? Thani nini a bwrwi bai, nini a bwrwi koi din tongnani nwng bai? Ang bo buji ble, kwpal. Tei kok ta sari ang bai. Wngkha, wngkha, nwng thana khe thani akon ta joli do. Jesa tesa, ang a bwrwi bai se malai mai signai, boro bo sogwi kha. Tonga de, thisiri, tonga de. Oi, thisiri. Joli kha nwng ano. Nwng le joli phan ma khana. O, a bwrwi ni kok nwng ating tong, a bwrwi hai lagai pagai wng tongo. Nwng le joli khana na ta joli siddo. Hade kutuli tamo ama. Aha, nwng ano bul buji tongkha, o bwrwi lagai pagai ni bagwi nwng ano bul ta buji di. Norok a bwrwi bo je prana lagai paya ba je hini prana salai tongni ta, ano bo sai tongphai boro. Aha, nwng kisa buji di ta, hamjakmano nwng kisa buji di ba. Nwng tam nai sala tam nai, buji he jaga phano nokhorma nukmaya hwnkhe utun utun ama tamo swila hai. O, gang si swila, nwng khai, nwng bo swima ta hwnkhe. Tongna kha soi khe tong de. Ete khe teha utun utun wngkha hwnkhe bejal tongo. Tongare, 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 tongare. Tamo yak rom tongkha kutuli yakha de. Thapra simi ri kwlangwi thang pai sinai nwng. Ha? Aswk norom, aswk thanda kai nangwi thangmung. Nwng nok rogo samung de khai. Nini mo bai thampui pan thwi ya twi siri. Nogo thangwi jaru rok riwi, nokhla rok wngkha wi tei kisa yak rok rak ridi. Hwnkhe tei kisa thampui rok phan thwi ya nwng. Nwng ano nini a yak norom norom bai thapra simi ri kwlangwi thangnang paina naio. Ha? Ano je thapra rinai, ang bono khai to sut soho se nahao. Hai phano nwng le ani bwkhani ba, nono hamjakmani ba, nang no kiss kaisa phan ri kwlang ta do. Oro nang ni kok sai ta tongla, ni bukhuk ang amtwi kok rok khwnani seleka. Nwng aswk phan ri maya hwnkhe. Nini mwkhango sap sap nuk tongo, nwng ba ano hamjago. Bwswk lachiya bo duniya tongo na. Do ano kiss kaisa ri kwlang di. Hai ba. Hai, tamo laisa. Dara, nala ang lama tilai thangkhe ano lama kasu kasu daily no. Tam khlai ba bo nini? Ang bini chwla. Ang bo siniya dara. Bo hain sai tongo tikhai. Ang bini chwla, bini hamjakma chwla ang. Ai bwrwi si sai tongla sa siniya hino. Bo lachijak kha ta. Chalak ta sadi. Ang tangni chalak sana ba, buini bwsa bwtwi nang khe ani bwrwi swnamnai. Nwng ta khe tam lachijak tongsa kubui kubui sai ridi. Rom twlang jagano, thangdi, roni. Bahai khe rom twlang sa ano. Nong parani usi ang. Usi? Usi. O, nwng chini parani, tamo? Usi blue, usi blue phalnai. Chwng ati usi blue rok nungya. Chwng damni se nungo. Chwrai tom philik phalak kok sai tongkha la. Ha? 6 mase bosor jai himane buphani hotel o chati doi. Dal bwtwi chana de muchung. Aha. Dal bwtwi khe ang chasa si nogo mangso mangsi songo daily rwma. Dal bwtwi ang kisa phano hamjakya. Chwrai tom philik phalak kok sai tongla bo ano si sinijako. Nini abo khe tam phun ba bondo. Bondo. Si sinijak no no. Khaidi, khaidi, khaidi. Abono tom khai naidi. Bura dol rok phaiyan ta. Hello. Mwnai chora o ko tabukno staff rokno rohordi. TSR rokno rohordi. TSR charjon rohordi. Buku buju police. O ko buri phang tola bo. Sakade, phone ta khaidi sakade. Tabukno phaio, tabukno phaio, nono bahai khe rom. Dara, nwng kubui de police? Dara. Ang, ano maaf khai risi dara, ang saimi ang isi dara, ani yakung roi phang khulumman dara, ang saimi ang isi ban bwrwi ya, bwrwi ya, ban bwrwi ya, ban bwrwi ya. Dara, ano maaf khai risi di, tan nung sidi. Nukha, bahai khe ma kharka. Buphuru simi nono atwi khe rukthar la bo. Ma dara, baluk kha langka. Jaya jaga phano nokhor mas nungya lama no khangkam tikha mang kasu. Bwrwi bo naithok hwnkha aboni bagwi rukthajak ta. Atwi khe saichung rok ta nokhor sidi. Nini logini friend rok kwrwi da bwrwi rok. Chini yang ni khe kwrwi dara ang saichung no. Nukha ang bahai khe sikiri rohorkha. Ha? Danda khe se ang sikiri rohorna le bono. Hai, dara nwng khai police ya diba? Ang police ya. Ang panchayat secretary se. Oh, nono police no wngnai hin tong. Nini number rok kwlang thani ta no. Nangkha khe sadi ang atwi khe sikiri sikiri rohorno bono. Sadi number. Number, number. Sadi. 897435. Okay. Akon ang call khen do. Thangdi akon.